Dokita Kasiisi naagira ngu enshobi y'okubanza omuhingi w'orutookye ei ashemereire kubanza kugonjoora n'okucooka embibo z'ebitookye kandi ogu naagira ngu baingi nibahingira eryo. Orutookye abantu baingi barushomiise, twine abahingisa nibarushomesa buriizooba kwonka itwe itwe kimwe ekirikutureetera twateeza ebitookye bihango naki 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 n'ahabwe okureeba nitugorora enshobi eziri omu rutookye. Eky'okubanza waaba nooyenda kubyara orutookye, Obwire obu nikyenda obyare orikucooka embibo. Obyare ahabw'okuba twine ebika bingi, research ekatuheereza ebika 27 kwonka hariho 108 ebyakubaire biri omu Uganda yoona nangwa ebindi biri omu Tanzania. So kwonka ebika ebika 27 nibyo byakubaire the best kandi omu bika 27 tukatooranamu ebindi mukaaga ebi turikubaasa kugira ngu abantu bahinge. Nibyo nikukora embibo. Kasiisi hoona naahabura abahingi okuguma nibakozesa abakugu omu kuhingisa ebitookye abari aha disiturikiti zaabo kandi ku ahikire aha kikwatiraine n'okubyara emitumba, oku nikwo ahabwire. Kandi nikiba nikyenda waaza kubibyara omu bwire obu, bibyare obiseparetingire otakaagira egi ni kibuzi egi ni mutaragaza. Byara buroka y'entaragaza ogaruke oyongyereho buroka ya bwazirume, ogaruke oyongyereho buroka ya kibuzi, ogaruke oyongyereho buroka ahabw'okuba byona tibiine miriire erikushushana. Ekyo ekyo n'enshobe emwe ei abahingi bakukora. Oshanga byona baabitabatabura obumwe batakusiima. Then waaba n'okubyara nitwenda ngu obituheereze amabanga g'okubimara. Fuuti isha fu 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 fuuti 10 ahari 10 nizo ziri recommendable obwo omu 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 eka yoona ningamba kuruga kuruga aha mutumba kuza aha gundi ni fuuti ikumi. Obwo aha nkoro aha nkoro noono obwo nikyo nikimanyisa ngu waakubyara omu eka ebika emitumba ana bina n'ataano. Aha ky'okutimba ekiina ky'okubyaramu emitumba, oku nikwo ahabwire. Buri ishatu ibiri ahansi. Kandi ekiina otakahurira ngu n'ibiri nooza kugubyara kuri okagubyara ahansi omutoyi. Ahansi noobanza wagarurayo eitaka gyegye munonga otamu manure ogutaho. Nangwa abamwe nibabaasa kubyara reero manure oije ogiteekeho bwanyima. Kwonka aha burungi waaba otabwire manure yaawe gye noogubyarayo guruga ahansi gutandikire gye. Okwitirira hamwe n'okusharira emitumba, Dokita Kasiisi naagira ngu n'ekintu kikuru omu kuhinga orutookye. Twena ngu omutumba nibagusharira, ebirere byaheza bikakwoma nari byakura nobisharaho kwonka nitushara titugogorora, nitushara tugarura ahaiguru omusyo nari omuhoro then ekigogo Ekyatsigara ky'eshami nitugaruka tukikoma kugira ngu ekigogo kitakahishama kikataasya amaizi kandi amaizi gakabaasa kureetera ebikooko byaija. Egyo engogorora neebaasa kureeta ebikooko omu rutookye rwawe. Kandi ekindi nooba waajweka ekitookye busha, ekindi ku orikugogorora oshara, ekigogo kyonka waakikamuura kyarugamu ago amaizi agakwatika, egyo niyo yaakuba eri eshagama y'omutumba. So nooba waagukyendeza aha shagama. Hati gubanza kurwara na kuronda Kugira ngu kugaruraho egyo eshagama. Kandi obwire obu kabe nkuteeraho ekitookye nari nkukore aha munwa. Aha bikwatiraine n'okwarira orutookye, Dokita Kasiisi naahabura abahingi okukora ebi kandi naabahabura okuguma nibateera enkonya ekiraabayambe entookye zaabo obutafa mangu. Ekitookye waaheza kukitema, nituba nitugira ngu otakahaasire okaabanza oihaho n'enkonya yaakyo. Oihe ekisiiku Enkonya oihaho ebi ekikwatsire then ogaruka egyo yenyine ei watema ogikyendeeza esigara ekwatsire nyina then ekyo ekyo esigara ekwatsire omuhara kugira ngu ekitookye ky'omuhara kitakagwa nikwo okukora kwonka wagira ngu orekeho enkonya ikumi na zingahi zikuratiire ngu iwe otinde shana abamwe nibagira ngu omwire gw'omushana titukwihaho enkonya no wagirekaho neeza kureeta ebikooko ebikunganye eby'ekyaro kyona bibe niho byazaarira kandi bishiishe orutookye. Abahingi b'ebitookye ebiro ebi nibateganisibwa endwara, kwonka Dokita Kasiisi naabahabura ati. Oburiho kwonka obu bakazimba ensi nibabagambira kugira ngu waaba wagiire omu rutookye rwawe waaza kushara wagira eki waaza kukora ronda giiki nari oronde ekihonde okite omu kamwe okitabure gye orikutabura okukitabura omu maizi ekihonde ekya buriijo okitemu ogume noosiimuura omuhoro nari shi eki orikusharisa then obone kushara waaza kushara osiimuure oshare. Osharire. Nari shi obumwe obanze oreke. Wareeba omutumba gumwe gwateerwa orere kusharira oreke kuteekaho ekironda aha mutumba gwona. Yoona erikuba ekwatsirwe yoona neeza kweyoreka ogikuuremu kandi okugikuuramu hati buriya tukaba tutematema obumwe tuziika obumwe kwonka hati research networeka kugira ngu hariya aha kibunu ahakubaasa kureeta enshera hashweke gugwe hariya gwomere aho gwome. Hati obwe enshera tizikugwa affecting kwonka obumwe obwingi. Wabitematema nikyenda kandi osangireho kitakareeta ngu haija obukooko obukwija kugira buta? Bwatwara omurwaire aha mutumba. Omu Uganda harimu embibo z'ebitookye ezirikurenga 108, kwonka Dokita Kasiisi naagira ngu abarikucondooza bakacookaho embibo 27 zonka kandi ezi nazo bakagaruka baacookamu ezindi mukaaga ezirikuha omuhingi ekitookye ekirikurenzya kiri igana. Zimwe aha mbibo ezi Dokita Kasiisi ahabwire abahingi kuhinga harimu entaragazi erikuha ebitookye bishatu buri mwaka, Mbwazirime, Enyeru, Kibuzi, Mushakara, Wansimirayo hamwe n'ezindi. Amakuru aga ga Shaku Abdul Kalim Sengendo.